Minista wa urimi na ndithia Mithika Linturi naugite kiumia twitite bageka gikaro na Rais wa Kenya Daktari William Ruto na magavana ba kuuma Mbwa kenda kubangira miraa. Akiaria augite kwonjorithia kimera kia miraa jayo value addition ni njira imwe ya gucwira kimera giki ntaira ya untwire. Akinyite na mururumo jumunene kiwandini kia majani gia Kiegoi kiria kiri wandini ya Kiegoi ya Ntobochiu, Igembe South, kuria amukiritwe imagana ngiri cia arimi. Minista wa urimi Mithika Linturi nabekirite kinya wirane bwa gutungatira kimera kiao kia miraa, nikwithirwa nikwijikene nterene ijibu uturo bwa babaingi. Na tontu buu akauga kiumia kijite agacemania na Rais Ruto bari amwe na ngavana ba Pwani, nikenda kubathira murungamo jwa thirikari jwegie miraa na muguka, tontu i kimera ta bingi na gitikiritue nthigurune ya Kenya. Na tushukuru Rais, sababu ndio umwariria na tweta mantu a muguka ya kureta thina. Na atwere 500 million cia kuthithia value addition e mantu a miraa. So what I'm going to do, iko make sure tuku implement regulations nikenda tukaumba gukinya na tukwenda. Na thaa 4 tariki Jumaine, thaa 8:30, immediately atoka kuuma Italy, niko na mkutano na yeye na gavana wa kule Mombasa, Tana River, Taita Taveta, sababu tunataka kuwaelezea msimamo wa serikali kuhusu mambo ya muguka, kuhusu mambo ya miraa, sababu ni mmea kama ule mwingine na umewekwa kwa nini? Kwa sheria ya Kenya. Na sheria ya Kenya niyo tukathiata. Kwou nyethaga tutikwaria muno, turekaneni buvumilie turite ngui. Kinya baba kuringa kerere, bamwe bakarwa banenkanirwe mantu ya bathithie batiubomba. Yeah. Aja akira arimi na biashara ba miraa bakamuringira gisari ibamwe kanya, bone agitura nturi, muthwa jukirenga igiri. Indi bwatwikira nai, butwekirwa mbi? Yes. Inkumenya ururu bwa antu betu, ini nkubumenya nkuruki ya antu baba bonthe bwetaga kwirirwa. Yeah. Na nirwa ndirayangitwe kidogo, kethira ndi ku ngaseti miraa pricing committee. Na ngaseti notice imethenekwa. Ntaweka kidole nikiingia ofisi Jumanne. Gazeti ya rasmi ya serikali Jumaa itoe majina ya ile kamati tumetengeneza ya kukaa chini na kukubaliana bei ya miraa muguka itakuwa hii, na sheria ifuatiliwe. Miraa yone mbeca. Na utu kaigua nkathithia uu. Yomba kwenda ti mantu popular muno, lakini nkasimama imara mimi. Sitatishwa na sitaogopa. Lazima tufanye mambo yale yatasaidia watu we. Nkwire we kuma wi kwa waziri, nwitithitie wizara bwea, na kinya kethira iturari na tumaneno kidogo hapa na pale twa miraa, kinya yo itukue nafasi, tunajua utanyorosha hiyo maneno. Ibo wetikia? Bara bena kethe, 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 miraa ibero batulize mboli kidogo. Batulize mboli kidogo, nontu ngari na mwene, na aranyoroshere mayani, ti miraa ikarema. Ti sawasawa? Na tumusapoti. I mwana wetu. Ti sawasawa? Na Meru batu turiuga uu. Meru spokesman wetu o kisiasa i Franklin Mithika Linturi. Ti sawasawa? Meru bia kauromba antu betu, uria tuganitie Linturi, itugarie mureo, itugarie uu. Tukiaguna tuthananirie Muriki, Muriki nathurirwe. Aina jeshi yao ya antu bana, antu bana batanthatu, antu bana batanthatu. Tukiubathurana, tukiubathurana, twacoka nyuma. Ti sawasawa? Biria kaburomba, ibwisi mugumu, ibwisi kayao, ibwisi kaeni, ibwisi ndani kindani. Ibo baise bonthe, ibwise meme mwaranda. Dennis Mugendi, Weru Wikendi. Kiwandene kia majani gia Kiegoi, wandini ya Kiegoi ya Ntobochio, Igembe South, kaunti ya Meru.